Phainai tangsalo Tripura Hangkhor Porishod ni West Zonal ni bising khopjak Dakdu Twisao songchajakna thangwi tongo kwtal Sub Zonal Development Habano Bubagrani yak romwi. Phasalo Mandaio kaisa kokthum pandani bisingtwi saka Sub Zonal ni Chairman Dinesh Debbarma. Koktwma thumnairokni bwskango phai saka phainai tangsalo o sani pandao panda songchanai wngwi manjak phainai Bubagra Pradyut Bikram Manikya Debbarma, TTAADC ni CEM Purno Chandra Debbarma, TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, EM Robindra Debbarma, EM Runiel Debbarma, Mandai ni MLA Swapna Debbarma tai TTAADC ni CEO CK Jamatia no khobwi teibo kubuni rok. Bureau Report, North East Tripura. Chini media songno tai mo Dakdu Twisa Sub Zone, West Zone ni amchaini joto lukusongno chini 11 ta VC yang Patni, Burakha, Purbo Dinabandhu Nagar khobwi yang Lokhipur jora. Mo amchaini joto lukusongno paiphlaiya hambai. Chwng jora kwdwkma romwi hastalo thangwi chini je nangkukma samungno chwng khlaima tong. Do TTAADC hapang phaimani yagulo Bubagrani twidulmung bai tini chwng gandarok alaida khaiwi Dakdu Twisa Sub Zone chwng office mankha. O office manwi chwng belai khe khatungkha, khatungo, tei chini o amchaini lukurok belai khatungjak. Phainai 29 tarik tangsal dipor, sarik dipor 3ta tammani jorao chini hasteni jotoni khachuksa Bubagra chini mo kwtal nok doglam kwthar phiyogwi rwnai. Boni bagwi mo kwthar doglam phiyokmung pandao chini mo amchaini, chini Dakdu Twisa bishes khaiwi mo amchaini lukusongno koinai, jate Bubagra jehetu chini ganao phai sokbaikha, je chukya hachalo thangwi malai maya, bino thangwi chwng malai malaiya wng tonglaimani. Tini chini mo amchaio bo phainai. Je chwng malaiya, nuklaiya wng tonglaimani, bono chwng o dino o salo phailaikha, hwnkhe chwng bo bai kaham khai kokrok salaiwi chwng malai mannai. Chwng hapangno belai khe hambai ma rwo, paiphlaiya hambai ma rwo je mo Tipra Mothani netritwo o je hapang phaimani, bono chwng omo hai khe kwtal kaisa sub zone mamani belai khe hambai. Phainai 29 tarikho kwthar doglam phiyokjaknai, haini bagwi amchaini lukusongno mo pandao norok jeskhe phano dipor 2tani bisingo mo pandao phai sokphaina bagwi norokno kobokjak. Hambai.